Bilten Milye Lazournen pour sa Zedi 31 Out, ki osi dernyen zour sa mwan, bonn apremidi. Pour konmanse, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Lekip fanm volleyball Sesel i bouz dan final apre viktwar 3-7-0 lo La Réunion. Lopital Sesel in ganny en donasyon lekipman laboratwar sekirite pour en valer 1.5 milyon roupi. E lo kote enternasyonal, i annan en dife ki'n pran dan en blok flat Sid Afrik, Johannesburg. Nou konmans nouvel avek Zwe de Zil. Sesel in ariv dan final volleyball pour bann fanm. Sa apre ki lekip Sesel in ranport son match semifinal kont La Réunion. Sa lekip fanm ti totalman domin sa match e bat lekip Reyonyen 3-7 lo 0. Sesel pou konn son oponan final apre sa lot match semifinal ki pou zwe 2 zer apremidi, e sa pou lo SBC 2, ant Moris ek Madagaskar. E wi, ti avek sa zoli latak ki Sesel ti fer sa match terminen. E nou kontinyen touzour avek volleyball, 4 er apremidi lo SBC 2, se match semifinal zonm ki pou zwe, Sesel pou kont Madagaskar. E taler 2 zer lo SBC 3, i sipoze annan en match handball zonm, Sesel kont Moris. E nou reste touzour sa ki annan pour fer avek Zwe de Zil. Dan atletik yer bomaten, ti annan nou de atlet andispor. Sa ti Richard Sofola avek Rosie Coralie, ki ti donn Sesel de meday larzan dan shot put. Me yer apremidi, ti osi annan bann atlet Seselwa ki ti an aksyon dan lans marto e 1500 met. La rezilta ti enn dezapwentan. Reprezantan Sesel dan lans marto oubyen hammer parey nou dir an Angle, ti Don Woods. Don, aze selman 17 an, ti fas kont kat lezot konpetiter pli eksperyanse ki li. Lo son premye lesey, Don pou anvoy li 46 met, e apre lo son dezyenm, i pou amelyor sa rezilta letan i anvoy 47 met 10. Sa letan, sa rezilta ti plas li dan katriyenm pozisyon. Domaz, i pou apre fail son trwazyenm lesey, me anvoy 46 met 43 lo son katriyenm. Me apre, i pa pou reisi lo son senkyenm e sizyenm lesey, ki fer son meyer rezilta ti 47 met 10, performans ki pa'n ase pour fer li ganny en plas lo podyonm. Dan lakours 110 met hurdles pour bann zonm, Shahim Mondon ti pe mazin fer sikse kot bann lezot in fail, me depi lo komansman ti kler ki keksoz pa ti pe al parey i ti'n prevwar. Ti paret ki en blesir zepol ti pe met li retar, la Shahim pou fini sizyenm ouswa dernyen. Le de dernyen Seselwa pou an aksyon yer apremidi ti le de frer Magnan, Yannick ek Sean, e sa ti dan lakours 1500 met. La zot ti annan pou fer trwa letour laplenn, me domaz, zot bann oponan dan larezyon ti annan pli bon lendirans e kit zot net deryer. Yannick pou fini nevyenm, tandis ki Sean 10yenm. Donk sa bann rezilta i fer ki yer apremidi, Sesel in sorti lanmen vid dan atletik. Touzour annan pou fer avek 11yenm Zwe de Zil Madagaskar, nou al kot badminton. Apre konpetisyon senp, nou lekip ti osi partisip dan konpetisyon mix doub, kot la nou lekip in ganny eliminen byen boner. Nou swiv en reportaz par Jihad Boniface. Jackim Renaud ek Sijal Shah ti zwe lo kort nimero 1, kot la zot ti fer fas kont Moris. Bann Morisyen ti domin en pe premye set, kot la zot pran lavantaz 11-4 zis avan technical break dan sa premye set. Apre sa, sa de Morisyen ti reste dominan, me toudmenm, Jackim ek Sijal ti montre en pe plis rezistans pour zot sirmont pwen dekar pour zot koste Moris lo skor 15-19. Avek selman 2 pwen pour ranport sa premye set, lekip Moris i gard byen zot konsantrasyon pour zot ranport sa premye set lo skor 21-15. Dan dezyenm set, ankor la Moris i montre son dominasyon, pran lavantaz 15-7 lo nou lekip Sesel. Sirman la, zot ti pe diriz ver viktwar. Se sa ki sa lekip i fer, zot ranport sa dezyenm set lo skor 21-10 pour zot fer viktwar 2 set a 0. Match li menm li pa ti fasil. So, nou'n donn nou mye, nou'n donn maksimonm ki nou kapab. Mon satisfe ek nou game kanmenm, nou'n perdi, selman mon konnen nou ti kapab fer ta pli byen ki sa. Larestan game ki pe vini la, mon annan pour mon tap tou, donn mon maksimonm, fer pli byen, e ki mon a proceed dan mon lot match. Yeah. Steve Malcouzane, li ti zwenn avek Jesse Mancienne, kot la zot ti fer fas kont bann Morisyen zot osi. Dan premye set, keksoz ti en pe balanse ant sa de lekip, menm si Moris ti pran en pti lavans lo skor 7-11. Malcouzane ek Mancienne ti kontinyen bataye kont bann Morisyen, me se sa lekip Moris ki ti fer sir zot reste devan lo skor 17-15. Se Moris ki ranport sa premye set lo skor 17-21. Dan dezyenm set, keksoz ti reste pre ant sa de lekip, 5-3, menm 6-9. Apre sa, se Moris ki repran kontrol en pe sa rankont pour zot ranport sa enn set lo skor 21-18 e fer viktwar 2-7-0. Performans li menm li, i ase oke. Me selman zis parey letan nou'n zwe, nou'n fer en pti git fot, en pti git mistake, e sa menm sa bann mistake ki'n kout nou nou game ozordi. Me selman an zeneral, game li menm li ti oke, ti fantastik. Oponan Morisyen pa bokou pli for li. Selman letan ou pe gete, nou, nou'n bat nou lekor akoz nou, nou'n fer sa bann fot. Dernyen match ti ant Johan Didon ek Oriel Jean-Louis, ki zot, zot ti fer fas ek lekip Renyonnen, ki ti enkli Briel ek Doubourel. Lekip Renyonnen i montre zot dominasyon dan premye set, Doubourel ek son bann smash ti pe koz bokou problenm pour nou lekip. Zot pran lavans 11-2 zis avan technical break. Apre sa, se plito bann pti fot endividyel ki ti pe les nou lekip tonbe, e sa de Renyonnen ti kapitaliz lo la pour zot ranport sa premye set lo skor 21-7. Dan dezyenm set, La Réunion i pran kontrol sa enn set, kit nou lekip deryer lo skor 11-2. Sirman la, latas pa ti fasil pour sa lekip an rouz. La Réunion ti kontinyen domin larestan sa set pour zot ranport sa set 21 lo 9 e fer viktwar 2-7-0. Nou pa'n mal zwe pour nou premye Zwe de Zil. Mon happy pour dir nou'n bouze, nou'n debrouye. Mon kontan nou'n met de trwa pwen lo en pei ki for. So, next Zwe de Zil, nou a kapab pli avanse, annan en pti pe plis eksperyans akoz nou pe ganny en pe leksperyans enternasyonal la pour le moman. Zot annan plis eksperyans ki nou. Nou, nou al ser nou edwi dan badminton. Nou ganny sa sans pour Zwe de Zil. En bon leksperyans. E nou fer sir ki next time, se nou pli for. Nou aprezan bouz lo en lot size ki napa nanryen pour fer avek Zwe de Zil. Sa semenn, zofisye Lotorite Lapes pe fer lenspeksyon lo bann bato lapes anba 10 met lo Praslin ek La Digue. Sa lenspeksyon i pou fer sir ki zot sistenm sirveyans pe fonksyonn byen, akoz sa i kapab ede sov lavi si zot an detres lo lanmer. I annan anviron 20 bato lapes Praslin ek La Digue ki annan sa sistenm sirveyans VMS ki'n ganny enstale, e sa i konekte avek sistenm Lotorite Lapes. An retour, SFA i kapab sirvey zot bann aktivite e vin a zot led ler zot an detres lo lanmer. Sa lekipman i annan en lavi apepre 3 a 4 an. I annan serten peser ki zot sistenm in depas sa letan e bezwen ganny ranplase. Zofisye SFA i lo Praslin ek La Digue sa semenn pour fer sa bann lenspeksyon. Wi, i annan bann gro bato, zis nou pe tyeke menm zafer li osi, maintenance. Selman napa ranplasman bann gro bato, se bann maintenance, bann lenspeksyon sa voyaz. I annan en bouton detres lo sa lekipman ki nou mete. So, si i ariv en problenm an deor avek okenn bann bato, masin in kase, zot ganny kominikasyon mobile, zot en pe tro lwen, sa bouton detres pou ede pour nou konnen pour dir zot an detres deor. Akoz li i mars avek satelit, so i pou toultan pe marse. Sa sistenm VMS i osi enportan pour ki SFA i kolekte bann lenformasyon syantifik pour pli byen zer lapes artizanal. Sa i ede pour bann zafer fuel claim tou. Sa i vin avek. Ou konnen si vre dimoun in al lapes, ouswa si i pe dir in al lapes, selman i pa'n ale. SFA i dir zot pe ganny bon korperasyon avek bann peser lo Praslin ek La Digue. Sa lenspeksyon ti pe fer de fwa par an, e la SFA i annan plan fer li trwa fwa par an. Lo Mahé, sa lenspeksyon i ganny fer pli regilyerman. Kapasite lopital Sesel pour fer bann tes laboratwar in ogmante, sa i apre ki lopital Sesel in resevwar en donasyon plizyer kalite lekipman laboratwar. Se Seychelles Medical Services ki'n fer sa donasyon dan en pti seremoni kot lopital Sesel. Dokter Danny Louange i dir ki sa donasyon pou sipleman travay ki lopital e laboratwar Sesel pe deza fer, me osi ofer posibilite nouvo kalite tes. Sa bann ekipman i pou supplement sa ki nou deza annan, e osi i donn nou loportinite bann laport ki nou kapab ouver pour bann nouvo tes, e osi pour increase nou efficiency dan clinical laboratoire. I annan osi bann ekipman ki pou al pour laboratwar lasante piblik, i annan bann ekipman ki zot pe pran pour fer bann tes ki zot pe deza fer. So, savedir pour increase kantite tes zot pe fer, me osi zot pe explore bann lezot posibilite servi sa bann lekipman. E sa i donn nou bann posibilite pour explore bann lezot tes ki nou pa pe fer isi. Sa bann lekipman osi in vin avek bann medical supplies, parey pipet, sa ki zot servi dan laboratwar. E sa osi i ava ed nou, i cut down en pti pe lo sa cost ki nou ti pou fer si nou ti pou enport sa bann medical supplies. Zis en pti rapel pour pa manke pour swiv match semifinal zonm ki pou zwe taler ver 4 er apremidi. Ou sipor i enportan.